Alhamdulillah, mashallah, jazakallahu ta'ala khairan kasiran kasira. Wa atakallahu ta'ala baitan fil jannah. Ó Allah, añárar madrasar komiti ó bazar faijja bacinda ól, Mastor Nur Muhammodore tuáñra sino né, tuáñrare sinno domor. Zibá añárar madrasar komitir sorbora. Ó Allah, Amerikattún tai Ferampur Rohingya dongor Mastor Nur Muhammod zibár icára loiyaré ehón Bangladecór madrasa ókkán soler. Zaga zaga madrasa ókkole zetúnor mazé ziyán mage, yían de de ibári Mastor Nur Muhammod. Ó Robbul Alamin, zibár icára loiyaró madrasar kanun ókkol, madrasar kanun ókkol jari goré de, madrasar kowayet ókkol bane de Allah, zibár icára loi. Ó Allah, huzur Allah, bibi Fatema Allah, koborstanor murda sijjinor kodilla. Ó Moulaye Karim, azwaje mutahharat Allah, Robbul Alamin, Ahkamul Hakimin, zibár icára loiyaró Ferampuror madrasa sole aijjó. Ó Allah, sijjinor kodittún zedún sijjinor kodi boni giyé goi, beggún rehái óibolla. Tamam zedún biyarimma asé, Allah, biyarimma, Allah, zedún mengela gimma de biyarimma asé, beggún, tamam biyarimma beggún Allah. Ferampuror mazé zedún biyarimma asé, ó Allah, mengela gi taim mazé zedún biyarimma asé, biyarimma beggún Allah. Ó Allah, zedún niki hamala maiyafuain hala soti duppat de asé Allah. Ó Allah, in beggún Allah. Zedún niki hókkani alem ól, Allah, dini madaresore hefazot gorér. Allah, madrasar mazé boi roi hókkani alem ól. Zedúne Allahre dhorai ar Allar dhor kolbor mazé rakí ar madrasare hefazot goijjum buli ói boi roi tará beggún Allah. Ó Allah Robbul Alamin, zedún niki nasomoc manúic asé, nobuzedde manúic asé, in beggúne buzibálla. Ó Allah, zedún bái boinain asé, in beggúne etta feram buijja, zedún bái boinain asé, beggúne etta adot de ettefak táibolla. Hás gorí Allah, mastor Nur Muhammod, gorib gurubar ma baf, yá zendilla, mot foijjonto mastor Nur Muhammod, gorib gondar ma baf táibolla. Hé mani sodka gorí fare fán, uá gorib gondare di fare fán, enggo dua hoda mor bái. Bái, Allaye kobul goríbo incállah. Ó Allah, hás gorí Allah, madrasat de tobligore hefazot goróya zedún asé in beggún Allah. Ó Allah, ó Robbul Alamin, zedún madaresat de tobligore, Allah, tobligore jama cilla niyole de Allah, morkozot don madares zedún hefazot gorér. Ó Allah, ibáye zedún madrasat de morkoz hefazot gorér, in beggún Allah hefazot sáte táibolla, héçe honó kada unnuca munnuca noóibolla. Ó Allah, gorib tuáñgor Robbul Alamin. Ó Allah, gorib tuáñgor forok noóibolla. Mastor Nur Muhammod sábore golti nobuzibólla. Robbul Alamin, Molana Fozlul Amin sábor marofote Allah, bazar farar mazé dua gorá der. Allah, 1 lakh tiya loi Mastor Nur Muhammod sábe tore gosai der Allah. Ó Robbul Alamin, Mastor Nur Muhammod sábor Allah, 1 lakh tiyare 1000 lakh banai kobul gorí loi. Ó Mastor Nur Muhammod sáb, ze zendilla óibo goi, tuñí ocánti noóiyo, bout dhilla dinor hamor mazé bout dhilla aiyé. Hínore bordac gorí faille manúic íba kamiyab de ó bái. Ó bái, tuáñre, tuñí ocánti noóiyo, tuñí ocánti noóiyo, tuñí neçe nodekó deri, ekkán ekkán mosibot in tuáñlla rahámot bone de. Ó Moulaye Karim, e sodkare zoriya banai, ó feram buijjol, tuáñrattú maf zui somor. Ettehadot de ettefak ói zaibou goi, farar sorbora ókkol beggúne sai roiyé. Beggún ettefak goríbolla, onorattún ocánti ówa noforibó, onorattún ocánti ówa noforibó. Feran furu yián eddin no eddin ette adot de ettefakor mazé aibá de buzibá. Ó Robbul Alamin, e sodkare zoriya banai, Saudi Arob asé, Kanada asé, Malaysia asé, Australia asé, Amerika asé, Singapur asé. Zedún feran furur bacinda ól asó, onora ono modorosare fiddo yián ói farom. Ó feran furur bacinda ólor jamat, bas kiyór no zoriya loi aró no bone deri. Allah mehénnot goróiya mehénnot gorér, tuáñra incállah eddin ne eddin kamiyab óiba. Ó Robbul Alamin, ó Mastor Nur Muhammod sáb, tuáñlla cúkuriya zanomor. Ar tuñí en muckil woktor mazé dormor ham gora muckil ói giyói de thaimot tuñí dormore aró tuñí modorosa loi fori roiyó. Ó feran furur bacinda ól, tuáñra Mastor Nur Muhammod sábore golti no buijjó. Iba manúic asóli mazé hók manúic, bicí barik manúic. Ibattu dilor mazé fes nai, ibattu dilor mazé honíkkalla hasorot nai. Iba duiyor bot boraileyó ar dhakottu maf saá de endilla manúic. Ó Allah, Mastor Nur Muhammod sábor 1 lak thiyare zoriya banai. Mastor Nur Muhammod sábe faijja thiyare ze ettefaki surot ainto sar Allah, faijja thiyare ettehadot de ettefak foida gorí de Allah. Ó Allah, añárar modorosar komiti Mastor Nur Muhammod sábor dilor acá monor acá fura gorí di. Ó Allah, mosjid modorosar ebadot goráic Allah. Ó Mastor Nur Muhammod sáb, tuáñr icára loi aró yá endilla modorosa soler. Kiyamot aibe foijjonto, faijja thiya decót asé, bidecót asé. Ódode tuáñre laibo, añárattún ódode tuñí táiba fottí hamor mazé. Ó Allah, sodkare zoriya banai Mastor Nur Muhammod sábor ottí, Mastor Nur Muhammod sábor adujja farailla. Ó Allah, faijja thiya maiyafuain, morotfuain, beggúnore ekka ettehadot de ettefakot aní. Robbul Alamin, Mastor Nur Muhammod sábor dillanore thánda goijjó. Amin.